ክቡራት ተዓዘብቲ ናይዚ መደብ፣ ከመይ ቀኒኹም? ደሓን ዶ ቀኒኹም? ጽቡቕ ቀኒኹም ክትኮኑ ተስፋ እገብር። እሞ ሎሚ ከዓኒ ብኻልእ እየ መጺአኩም ዘለኹ። ብቀዳማይ ከይፈለጥኩ ሳሚ ወደይ ፕራንክ ገይሩኒ። ካባኹም ንላዕሊ እየ ክስሕቕ ቀንየ። ሕጂ ኸኣ ብዛዕባኡ ክገልጸልኩም እየ፣ ከመይ ከም ዝነበረ ማለት እዩ። Hey man, you already know who it is, man. Look, today we got a special video for you guys. So pretty much for today's video, we're gonna be doing the thong, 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 yeah, thong, thong. ሳሚ ዘይገብሮ የብሉን። Fuck, bro, whatever, however you say it, bro. We're about to do the thong prank on my mom. I've been seeing these type of videos on the internet where people do it to their girlfriend, their fiance, whatever it might be. I'm really just doing this for the video, man. Like, I don't know if I feel comfortable doing it, but hey, anything for the vision. So right now, I'm about to go to Walmart because I gotta buy the thong from Walmart or something, or from a store. I don't even know where you buy thong. Where do you even buy thong, bro? It's gonna be awkward me even just buying thongs from Walmart, bro. Oh, that sounds so cringe, bro. Hey, by the way, I do not, yo, I'm not about that. Feel me? So I like, you know what I'm saying? Like, I don't do nothing like that. Feel me? So you guys don't judge me for this. It's just for the video. Let's get it. Let's get on the road. I don't even know where to buy the thong, y'all. Like, I'm lost, but we gotta find this though right now. All right. I think we might have to go with these. These look cool. I ain't gonna lie. ከመይ ገይሩ ክገዝኦስ ናብቲ As you can see, I got the thongs. I got different type of colors, different pairs. Yo, I just hope my mom don't think I'm gay or anything like that. I'ma just tell her that it's a trend, it's a fashion style. So I'll see you guys when I get home. I'm going to the bathroom, change. Let's get it. Bro, do you see this? Oh my goodness. Oh my goodness. Are y'all ready for this? Bro, I feel so, bro, this doesn't feel comfortable, man, at all, bro. So I'm gonna be like this. I'm gonna probably pretend like I'm changing the picture or something. So I'm like, Oh my God. Yo, I can't do this. I can't do this. I think I'm gonna put the picture here. I'm gonna put the picture here. My picture. Oh, yeah, no. I think that'll be a good place to put the picture right here. Yeah. ኣነ እታ ዓባይ ኢለዮ፣ እሱ እታ ንእሽተይ ኣምፂኡ። ከመይ ገብራ ግን? ልዕሊ እዚኣ ገብራ ወይ? Yeah. ንሳ ዲኻ ድያ? ዓብዪ እየ ተፀብየ። Can you help me though, so I don't fall? 'Cause I need to put it all the way there. I think that right there would be the best picture. Go right here. በገርሃ ይረኺብኒ ማለት እዩ። ኣድያ ዝበሃል ኣይነበረንን ናይ ከምኡ። መወዳእታ ግን ውረድ፣ ነቲያ ስእሊ ኣብ ቅድሚኡ ዘላ ንዓ ትሕት ክነብላ፣ ነቲያ ስእሊ ናቱ ከዓ ትሕት ኣቢልና ክንሰቕላ ደልየ ማለት እዩ። ክትረአ ከዓ ደልየያ ማለት እዩ። ክትረአ ኣለዋ እውን ኢለዮ። ንዓ ውረድ፣ ኣነ ይሓይሽ ካባኻ ኢለዮ። ደኺሙ ንሱ፣ ደኺሙ ኣብኡ ጥራሕ ኣክሽን ክገብር፣ ፈንጠርጠር ክብል እንታይ እዩ ዝገብር ዘሎ ኢለ ኣነ ከዓ ንዕኡ ክርኢ፣ ነቲያ ኩርሲ ብእግረይ ክረግፅ፣ ንዕኡ ክርኢ፣ ነቲያ ኩርሲ ድማ ብእግረይ ክረግፅ፣ ከይወድቕ ደግፍኒ ሓዝኒ ኢሉኒ። ሕጂ ንኸይወድቕ ንዕኡ ክሕሉ ሓይለይ ኣብ ንዕኡ ኣብ ምድፋእን፣ ነቲያ ኩርሲ ከዓ ብእግረይ ከዓ ደጊአያ ኣለኹ። መዓት ስራሕ ይህብኒ። እቲ ሓደ ኢደይ ድማ ኣብቲ መንደቕ ሒዘ ተደጊፈ፣ ከይወድቕ ሓይሊ ክረክብ ኢለ። ንቐጽል። ደኺሙ ስጋዕ ዘተንፍስ ኮይኑ ምርኣይ ኣብየዮ ማለት እዩ። ደንጉየዮ እንድየ ምርኣይ። የለኹን። ወላ ናብቲ ሓደ ሳይድ እንተጠወዮ ኣብዚኣ እንተበለ ምንም ኣተንሽን ክገብር ኣይከኣልኩን፣ ኣይረኣኽዎን። በቃ ውረድ ጥራሕ እየ ዝብሎ ዘለኹ፣ ውረድ። ውረድ እንዳበልኩ። Oh! He needs some milk! ሕጂ ርእየያ ማለት እዩ። ምስ ረኣኽዋ ግን ሰንቢደ፣ ብጣዕሚ ሰንቢደ፣ ፈሪሐን ማለት እዩ። ኣብ ውሽጠይ ገይረያ እየ እምበር ፈሪሐ፣ ብጣዕሚ ሰንቢደ። It's trend. Really? Yeah, it's a new style, fashion. እንታይ እዩ እዚ ምስ ሓተትኩ? For girls, for fashion. It's for fashion. What? What? Oh my goodness. Oh my God. መሊሱ መዓራሪ ድማ ንላዕሊ ከዓ ሓፍ የብሎ እምበረ። ዝገረመኒ ግን ከመይ ገይሩ ይስሓቑ ተቋፃፂርዎ። ኣነ ብምኽያት ክወደ ንጓለይ ፀዊዐ ድማ ምሳይ ክትርኢ ከይትፅውዕ እያ ግደፍ ይብል። Stop. It's embarrassing me. How did you even see it? ዋ። How did you even see it? ከመይ ጌርክ ርኢኻ ኣብለኒ? Hold it down. ዋ፣ ፒንክ ገይሩ እንደገና ንላዕሊ ስሒብዎ። ከመይ ጌርክ ርኢዮ ድማ ኣለና? Yes, it's style. ኣብ ህይወተይ ከምኡ ስሒቐ ኣይፈልጥን እየ። 2020. ኣብ ህይወተይ በቃ ትንፋስ ሓፂርኒ ብሰሓቕ። ኢቭን ምስ ገደፍናዮ It just came out like last week. ሰሓቕ ክቆፃፀሮ ኣይከኣልኩን። Yeah, you didn't see on the Facebook? ኣይረኣኹን ኣብ ፌስቡክ። Yeah, because you know how people used to walk with their pants down like this? So no more. So you don't have to. እታ ንዓይ ከእምነኒ ዝፈተነ፣ እታ ንዓይ ከእምነኒ ዝፈተነ፣ ቅድሚ ሕጂ ሲ ስረ ኣብ ታሕቲ ውሪዶም ይኸዱ ነይሮም ኣወዳት። ሕጂ ንሱ ተሪፉ፣ ሕጂ ግን እዚ ፋሽን መፂኡ ኢሉኒ። እዚ ኣንደርዌር ሲ ሕጂ እዩ ፋሽን መፂኡ። እሱ ተሪፉ ሕጂ ፋሽን መፂኡ ናይ 2020 ኢሉኒ። ኣይረኣኽዮን ዩቱብ፣ ኣይረኣኽዮን ኣብ ፌስቡክ ምስ በለኒ፣ ኦንላይን ገለ ምስ በለኒ፣ ክኣምኖ ጀሚረ፣ ኣሚነዮ ማለት እዩ። ዋ፣ ኣታ እንታይ ዘመኑ እዩ፣ እንታይ ግምጡል ዘመኑ እዩ። ሕጂ ድማ ናይ ኣዋልድ ኣንደርዌር ክገብሩ ድማ በብሕብሩ ኢለ ብጣዕሚ ተደኒቐን፣ በቃ ሓሲበ ብውሽጠይ ማለት እዩ። ኣሚነዮ ሓቂ ይመሲልኒ። ንቐፅል። Say that. You're embarrassing, yes. That was the style. ንምንታይ ተሕፍርኒ ኢልኒ? ኣነ ከምኩም ዘሕፍር፣ ንስኻ ኢኻ ዘሕፍር ጌርካ ዘለኻ ኢለ ኣነ ግን። ንስኻ ኢኻ ዘሕፍር ጌርካ ዘለኻ። ትሪእዎ ኣለኹም ሕቖይ ዝጎበጥኩ ይመስል ታወል ኣለኒ ሕቖይ። ኣብ ሕቖይ ታወል ኣእትየ ነይረ። ከምዚ ውዑይ ነገር ገይረ ማለት እዩ። What? ቀይሮ። It's the style. It's 2020. You're making me, bro. I don't. Stop. What are you talking? You're not supposed to look there. That's why. ከምዚ, like when you put it high enough, you can't see it, right? Like you can't see it when I go like that. See? But if I put ከእምነኒ ብዙሕ ይፍትን ኣሎ። ኣይረአን እንድሕሪ ንላዕሊ። ፋሽን እዩ። ከምዚ ተጌርካ ኣይረአን እዩ። ንዓይ ከእምነኒ ይፍትን ኣሎ። ግን ኣነ እውን ክኣምኖ ቁሩብ ክሳይ ገይረ ግን ክቕይሮ ከዓ ደፋፊአ እየ። ዓቕመይ ዝፈቕዶ ክቕይሮ። በቃ ንኽርእየካ ጸሊአካ ኣለኹ። Bro, it's a new style. I don't care. I don't care በቃ። ኒው ስታይል ወላ ይኹን፣ I don't care። ክትቅይሮ ኣለካ። Yes, it is. ፒንክ ከዓኒ? እሞ ከዓ ፒንክ? Who said boys can't wear pink? ፒንክ ሲ ኩሉ ሰብ እዩ ዝገብሮ። መን ኣይትግበር ኢሉ ፒንክ ይብላ ኣሎ። Pink was somebody, you never seen a guy wear pink then? That's what you're saying? This is style, bro. Like, you don't get it. Like, when you put it high, you can't see it. መሊሱ የርእየኒ ኣሎ፣ መሊሱ ኣብ ላዕሊ ገይረስ ክገብሮ ይኽእል እየ። መን ይሪኦ? ላዕሊ ተገይረስ መን ይሪኦ? ክሪኦ ዝኽእል ሰብ የለን ይብለኒ። ኣነ ግን ብጣዕሚ ትስሓቐይ ተቋፃፂረ፣ ብጣዕሚ ተቋፃፂረ ንዕኡ ክቕይሮ ከም ዘለዎ እየ ዝደፋፍኦ ነይረ ማለት እዩ። እቲያ ፒንክ ምዃና፣ እቲ ናይ ኣዋልድ ምዃኑ ኩሉ ኣይፈተኽዎን። ዋላ ፋሽን ይኹን፣ ፋሽን ካሊእ ኢኻ ክትገብር ትኽእል፣ ናይ ላዕሊ ስረ፣ ጫማ እምበር። Can I just put this first though? ኣንደርዌር ሲ ፋሽን ሲ ክኸውን ኣይክእልን እዩ ኢለ ኣነ ፀቒጠ የብሎ ነይረ። ነቲ ሰሓቐይ ተቋፃፂረ ኮንትሮል ገይረ ማለት እዩ። ብጣዕሚ ሳሚ ዘይገብሮ ይብሉን። ብጣዕሚ ይኽእሎ እዩ ከዓኒ። ኣነ ኣይክእልን እየ። ኣነ ሰሓቕ ስለ ዝቕድመኒ ኣይክእልን እየ። ሳሚ ግን ፍሉይ እዩ። ከመይ ገይሩ እዩ ኮንትሮል ዝገብሮ ነቲ ሰሓቕ፣ ከመይ ገይሩ እዩ ንዓይ ፕራንክ ዝገብረኒ፣ ከመይ ገይሩ እዩ ነብሱ ዝኽእለሉ ሲ ኣይርድኣንን እዩ። ኣነ ክሪኦ ከለኹ ጥራሕ እዩ ሰሓቕ ዝመፅኣኒ። ፕራንክ ክገብሮስ ኣይክእልን እየ። እምበር ሓንቲ መዓልቲ ከምዛ ፕራንክ ንዓይ ዝገብረኒ ዘሎ እንተሓጊዝኩምኒ፣ ሓግዙኒ፣ ኮመንት ሃቡኒ፣ ንዕኡ ከመይ ገይረ ፕራንክ ከም ዝገብሮ። ፕሊዝ፣ ሓንቲ ግዜ፣ ሓንቲ ግዜ ፕራንክ ክገብሮ፣ በጃኹም ሓግዙኒ። በቃ እሞ ክቡራት ተዓዘብቲ ናይዚ መደብ፣ እቲያ ቪድዮ ከምዚኣ ትመስል፣ ንፀወታ፣ ንምዝንጋዕ ኢሉ ዝተገብረ እዩ። ካልእ መስርሕ የብሉን። ንዓኹም ንምዝንጋዕ ጥራሕ እዩ። ካልእ ለውጢ የብሉን። ስለዚ ተዘናጊዕኩም ክትኮኑ ተስፋ ገብር። እቲ ሰሓቕ እውን ካባኹም ንላዕሊ ኣነ ስሒቐ ማለት እዩ። Thank you ከዓኒ ኩሉ ኮመንት ኣንቢበየ እየ። Thank you for support my son. Thank you so much. ኣብ ቀጻሊ ስጋብ ንራኸብ ብኻልእ ሰላም ቀንዩ። ቻው።